Tu mandíbula es un sedante natural y llevas años utilizándola sin saberlo. El hambre oral no nace por déficit calórico, nace por regulación sensorial. Cuando masticas, activas el nervio trigémino, el quinto par craneal, el nervio más grande de nuestro sistema nervioso. Este nervio conecta directamente con el sistema parasimpático, con la calma, con la regulación. Por eso masticar calma, por eso el bruxismo en épocas de estrés, por eso abrir la despensa sin pensar, por eso el picoteo automático. No quieres comida, quieres que el nervio trigémino te ayude a regularte. La boca fue tu primer órgano regulador y es tu principal sistema de defensa. Cuando el mundo es demasiado intenso, la boca intenta hacerlo más pequeño. El problema no es que uses el nervio trigémino para calmarte, el problema es que solo lo uses con comida. El trigémino puede ayudarte muchísimo a regularte y esto es utilizar tu biología con fines lucrativos, pero para ti.